Posle boja Kosovskoga, otkada je turska noga na predjele stala ove kršne zemlje Hercegove, nikad mira bilo nije, tu je čito krselije, za tu svetu zemlju posnu, ali slavnu i ponosnu, u kojoj su Srbi pravi, a radi svakoglavije. Suđeno je tom narodu vječno ginu za slobodu i za tvrde krše gole koje kao sunce vole. Turske age i begovi dobro pamte narod ovi, koji nikad ne pokleknu ni pred turskom silom streknu. Tu se vazda ratovalo, tu se muškim riječ znalo, staše na put Hercegovci osvajačkoj svakoj vojci, koja šćaše da ih satre i da srpski narod zatre. Vjekovima turske paše na taj narod nasrtaše, da ga sliste i unište i pretvore u zgarište, da Srbina nema više, ma se grdno prevariše. To je narod starog kova, narod svoja Dušanova, narod koji tuđe neće, a za svoje umrijeće, koji nikad ne napada, ali opet vječno strada. Čitavi se svijet divi kako ovaj narod živi, borio se 500 ljeta protiv moćnih vilajeta, rađo ljude i junake, dizo bune i ustanke protiv turske carevine, krio nejaču planine. Teške muke izdržavo, pod vedrijem nebom spavo, a za ručak s puškom sjedo i u oči smrti gledo. Kitio se handlarima, a na